All right. All right. So again, thank you very much for attending the webinar tonight. So I'm going to give you an overview on Ryerson University International College, what we call RUIC tonight. Well, first of all, so where is Ryerson University and Ryerson University International College? So we are located at the heart of downtown Toronto. So as you know, Toronto is one of the populous cities in Canada and is the fourth biggest city in North America. So I'm not so sure like whether you all have decided to study in Canada, but I just want to let you know Canada is a very welcoming and attractive study destination for international students. And they award internationally recognized degrees. So as Ryerson University, we are one of the public university in Canada. And it's very famous or is very, common for students to take co-op experience during their study at North American University. So they will take 1 term off and then they will work full time and gain some real world experience. Also during your study, you can work part-time. And some students nowadays, they want to get the 3-year post-study work visa so they can gain some overseas experience before they head back home. Of course, if you enjoy the Canadian lifestyle, you like the place, then you may apply for permanent residence upon graduations. So Zach, do you want to do a little bit interpretation? Yeah. Sure. Do you want to go back to the first? Oh, sure. Yeah. Okay. ก็ Ryerson University International College นะคะตั้งอยู่ใน Toronto ค่ะซึ่งก็อยู่ในมณฑลOntario นะคะก็คือจะเห็นเป็นจุดอยู่ตรงนั้นเขียนว่า Toronto แล้วก็มีโลโก้ของ Ryerson University International College อยู่นะคะก็ go ahead the next slide please โอเคก็เมืองแคนาดานะคะอย่างที่หลายท่านอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างต้อนรับนักเรียนต่างชาติแล้วก็เป็นสถานที่ที่คนตัดสินใจไปเรียนกันเยอะมากๆค่ะแล้วก็การที่เราไปเรียนที่แคนาดาดีกรีที่เราได้รับก็จะเป็นดีกรีที่ค่อนข้างได้รับการยอมรับนะคะจากมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยก็ตามค่ะแล้วก็บางโปรแกรมนะคะจะมีเป็นการโปรแกรมมีโคออปเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรค่ะซึ่งทำให้นักเรียนสามารถทำงานได้ในเทอมนั้นแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนในระหว่างที่ทำโคออปได้ด้วยค่ะแล้วก็เวลาที่เรียนอยู่ที่แคนาดานะคะนักเรียนก็จะมีโอกาสที่จะสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะมากสูงสุดถึง20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็เหมือนหลังเรียนจบแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าใครเรียนเป็นโปรแกรม2 ปีขึ้นไปในมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยที่ PGWP eligible นะคะก็จะสามารถขอ post graduation work permit หรือว่า PGWP ใบอนุญาตขอทำงานได้หลังเรียนจบมากสูงสุดถึง3 ปีค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเราเหมือนหลังทำงานเสร็จแล้วใครสนใจที่จะอพยพไปโยกย้ายไปอยู่แคนาดาแบบถาวรก็มีโอกาสที่จะขอเป็น permanent resident หรือ PR ได้ค่ะ right All right. All right. So I just give you more information about the city itself. So Toronto is one of the most popular city as what I just mentioned. So in terms of like the population, I think Vancouver is only 1/3 in comparing with Toronto. So we are now having like over 6 million people living in Toronto, and it's a very diverse city. So 160 languages spoken. So I'm sure there will be a lot of Thai. And then we are one of the most livable city in the world. And in terms of the student experience and student life, and we are one of the best student city and #1 safety city in Canada. ค่ะอันนี้ก็เป็น fun facts เกี่ยวกับ Toronto นะคะก็ในเมือง Toronto หรือในแถบ Greater Toronto Area นะคะก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณเกือบ7 ล้านคนค่ะแล้วก็เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากๆนะคะมีภาษากว่า160 ภาษาที่ว่ามีคนพูดค่ะแล้วก็เป็นติดอันดับ1 ใน 10 เมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นsorry แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยมากที่สุดด้วยนะคะเป็นอันดับ1ค่ะ right go ahead
So I'm sure when students and parents considering to study overseas, so safety is one of the key issues that they would take into consideration. So according to the surveys done by the economists across 60 global cities, so Toronto ranks second in terms of the personal safety and health safety, infrastructure, etc. So I'm sure in the past 2 years, everyone experienced that pandemic. So we're really concerned about personal and health safety. So Toronto has managed this area really, really well. So we rank second across 60 global cities. And on the right-hand side, you can see there's another survey done by TWC talking about cities opportunities. So the criteria for this surveys is about the quality of life, economic potential, and connectivity. So I'm sure students come to study at Ryerson or RUIC, you guys all have to study hard, but at the same time, you want to enjoy the life there. So we have a really high and really quality of life. And in terms of economic potential, so we have a very strong economic growth. So which means the city is offer a lot of jobs and career, and it's a good place to study, to visit, and also to stay behind upon graduation. ค่ะก็ในทางด้านซ้ายนะคะจะเป็นเซอร์เวย์ที่ถูกทำขึ้นโดย The Economist ค่ะก็คือโตรอนโตก็เป็นได้อยู่ในอันดับ2นะคะของเมืองที่ปลอดภัยที่สุดตามในปี 2021 นะคะที่เขาเซอร์เวย์มาทั้งหมด60เมืองนะคะแล้วก็ทางด้านขวานะคะเป็นเซอร์เวย์ที่ถูกจัดตั้งขึ้นโดย PwC นะคะก็คือเป็นเมืองที่มีโอกาสมากที่สุดเหมือนโอกาสในการทำงานคือเขาเซอร์เวย์ในเซอร์เวย์ก็จะมีคอมโพเนนต์เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพชีวิตeconomic potential แล้วก็เหมือน connectivity นะคะแล้วก็โตรอนโตก็ได้เป็นอันดับ3ค่ะ So talking about the opportunities in Toronto, so on this slide, you can see there is a lot of big corporations, no matter it's Canadian, like national corporations or international corporations. I'm sure you can name some of them. So the top 5 bands, actually their headquarters is located in the downtown of Toronto. Some big insurance company like Sun Life and Manulife, food and beverage company like Coca-Cola, Pepsi, manufacturing company at the bottom of the slide. And on the right-hand side, you can see some tech-based company. I'm sure you know IBM, Microsoft, HP, and some media company. They all have their headquarters or their branch located in Toronto. So which means we offer a lot of like exposure for our students. At the same time, there's a lot of opportunity available for you during your study and after you graduate. ก็เมืองโตรอนโตนะคะก็มีโอกาสให้ทุกคนในการหางานเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่เห็นในสไลด์นะคะก็เป็นตัวอย่างโลโก้ของบริษัทต่างๆที่มีheadquarter หรือว่าสาขาอยู่ในโตรอนโตนะคะก็จะมีทั้งในหลายๆสายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ finance tech เกี่ยวกับด้านอาหารหรือด้านมีเดียหรือ manufacturing ค่ะก็ตัวอย่างก็จะเป็นเช่นเหมือน Coca-Cola, Pepsi, Ford, Microsoft อะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ So I would say Toronto actually is a hub for everything, like say for business, for media, for finance, for arts, culture, and sports. So if you like NBA, Web Tower is in downtown Toronto, like FC soccer is also in downtown Toronto, and Blue Jays baseball is also in downtown Toronto. So if you enjoy sports, Toronto is a good place for you. ค่ะก็เมืองโตรอนโตนะคะก็เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของหลายๆอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการธุรกิจหรือมีเดียเรื่อง finance การเงินหรือว่าจะเป็นเรื่องศิลปะหรือว่าเรื่องสปอร์ตหรือกีฬานะคะถ้าสมมติว่าใครชอบเกี่ยวกับเรื่องกีฬาอย่างเงี้ยค่ะก็มีที่บริษัทดังๆหลายๆที่ที่ว่าอยู่ในเมืองโตรอนโตนะคะ All right, so I'm going to show you a video to show you how the city look like and where is Ryerson located. Halfway around the world, in a country you've never seen before, and a city of over 6 million people, there's a special place that awaits you. It's home to a bench where you'll have lunch, a patch of grass where you'll study, and a tree where you'll nap. It's home to an incubator where you'll innovate, a skyscraper where you'll get your first job, and spaces where you'll unleash your creativity.
It's home to views you'll gaze upon, experiences you'll get lost in, and memories you'll hold dear to your heart. And it's home to people who will walk with you, professors who will inspire your life's work, and friends you'll keep long after you've graduated. This place is your home away from home. This place is Ryerson. Okay, so from the video, you can see the campus. So we don't have a fixed boundary of our campus, so we are kind of mixed with the community. So I'm going to show you the map later on. And on this slide, you can see on the top left corner, the CN Tower is the landmark of Toronto. ก็ในวิดีโอจะเป็นโชว์พื้นที่ของแคมปัสของ Ryerson University บางส่วนนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีโชว์เป็นแมปแผนที่ที่ให้เห็นมากขึ้นค่ะ All right, so talking about our partner university, Ryerson University, they have over 70 years teaching experience, and at the moment they have over 45,000 students, in which around 36,000 students are undergraduate level. But we are like a truly like Canadian university. We have less than 10% international students. So there will be some Thai students, with some from Southeast Asia, some from Hong Kong, Macau, and other European or South Asia regions. And according to the McLean University ranking, this year, we're #1 in terms of student service. So if you study with Ryerson, you will be well looked after in terms of like personal, welfare level, academic, and of course, we will get you job ready. ก็ Ryerson University นะคะถูกก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1948 ค่ะ ก็คือมีประสบการณ์มากกว่า 70 ปีนะคะในการที่เปิดสอน แล้วก็ต่อปัจจุบันก็มีนักเรียนมากกว่า45,000 คนค่ะ โดยประมาณ 36,000 คนนะคะ เป็นนักเรียนในระดับปริญญาตรีนะคะ แล้วก็มีจำนวนนักเรียนต่างชาติอยู่ประมาณ 10% ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดค่ะ แล้วก็จากRyerson University ranking ของ Ryerson University ในปี 2022 นะคะ Ryerson University ก็ถูกแรงจัดอันดับให้เป็นที่ 1 ในเรื่องของ Student Service ค่ะSo even though we are in the middle of the downtown, so we still got some screen space for students to chill out, to study, or to mingle with students at Ryerson University. All right, so just to show you the map of the downtown Toronto, so you can see the building on the top right corner, which is the signature building for Ryerson, the Student and Learning Center. So same as my Zoom background. So within walking distance, you can access to like major shopping mall, access to a lot of like different like restaurant, cultural event, sports like a museum, arts gallery, and also sports and recreational facilities. And even our accommodation is also within 10 to 15 minutes walking distance to campus. So as an international student, you don't have to worry about you fly to a new place, you worry about transportation, you worry about where to get food and whether you will get lost. So everything is within walking distance. ค่ะก็อันนี้เป็นตัวอย่างแผนที่นะคะของRyerson University แล้วก็พื้นที่บริเวณใกล้เคียงกันในเมืองโตรอนโตค่ะก็อย่างที่เห็นจะเห็นเป็นโลโก้ของ Ryerson University อยู่ทางบนขวานะคะแล้วก็จากมหาลัยนะคะก็คือเดินไปไหนมาไหนก็ไม่ไกลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเหมือนไปมิวเซียมพิพิธภัณฑ์นี้ก็ตามหรือว่าไปร้านอาหารต่างๆหรืออาคารเกี่ยวกับด้านกีฬาอะไรต่างๆก็เดินไปไม่ไกลค่ะแล้วก็ที่พักก็มีที่อยู่ใกล้ๆมหาลัยแบบเดินประมาณ 10-15 นาทีก็เดินถึงค่ะก็คือสามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกแน่นอนค่ะAll right, so we have more than one building. So Ryerson University got over 40 buildings in downtown Toronto, so all within walking distance. So every building is purpose-built, so it depends on what major and specialization you're going to do. Then you will go to specific building with like very latest facilities and places for you to study and to chill out as well. ค่ะก็ Ryerson University มีอาคารมากกว่า40อาคารเลยนะคะใน downtown Toronto นะคะก็อันนี้
แผนที่มันก็จะโชว์ว่ามีอาคารอะไรบ้างนี้ใช่ไหมคะก็คือถ้าใครเรียนสาขาอะไรก็อาจจะไปเรียนที่อาคารที่เกี่ยวข้องกับสาขานั้นนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีสถานที่ให้นักเรียนได้ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนอะไรนี้ด้วยค่ะ So at the moment, RUIC is sharing the campus with the Ryerson University English Center, the RUIC Institute in downtown. And Ryerson University, the key things to highlight is they are very career focused. So we have so many specialization for you to choose from. So we have over 60 undergraduate program with 60 minors. So during your study, you can choose say business, and then you can do your minor in communications, maybe minor in psychology, maybe minor in IT or computer science. So it makes your degree more well-rounded. And 95% program actually designed with hands-on experience learning. So Ryerson is always focused on like doing, and then you learn through your doing, and then all experiential learning, including like co-op programs or internship. So co-op program, as what I mentioned at the very beginning, you take 1 term off and then you work full time and you get paid. Internship usually take place during the summer, so it won't extend your total duration of studies. And we have something really unique as zone learning. So I'm going to tell you what is zone learning later on. Okay. Ryerson University นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีโปรแกรมที่ career focus มากๆก็คือแล้วก็มีสาขาให้เลือกมากมายนะคะก็คือมีมากกว่า60โปรแกรมในระดับป.ตรีนะคะที่ว่าสามารถเลือกได้เป็นมากกว่า60 minor นะคะแล้วก็ 95% ของโปรแกรมนะคะจะมีส่วนประกอบของการhands on learning หรือว่าการที่ได้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีโปรแกรมที่ว่ามี co-op เป็นส่วนประกอบแล้วก็internship หรือการฝึกงานเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นzone learning ค่ะซึ่งเดี๋ยวแซนดราจะพูดถึงมากขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ Right. So maybe you were asked about like who do the co-op students work for? Or they go to a very small company, no one's not their name. So just a list of company to tell you like our students actually working with like big corporation, including like Adidas, Air Canada, like big financial corporation like Deloitte, Ernst & Young, and then IBM, Pepsi, Toyota, and different kind of banks as well. So 90% of graduates actually from internship and co-op program will have their job offer before they graduate. So if the employer knows you, know who you are, know actually you're working hard, you have really good work ethics, they're more confident to offer you a job before you graduate. So, and half of them actually go back to their previous co-op employer. So I think co-op and internship is really valuable experience for students during your studies. ค่ะก็ทางด้านขวานะคะที่เป็น bullet point ต่างๆนะคะเป็นตัวอย่างของบริษัทต่างๆที่ว่านักเรียนที่เรียนco-op นะคะได้จาก Ryerson นะคะได้ทำงานด้วยนะคะก็จะมีบริษัทใหญ่ๆมากมายเลยตัวอย่างเช่นเหมือน Air Canada Adidas แล้วก็CBC ซึ่งเป็นแบงค์หนึ่งในแคนาดาหรือว่า Toyota และอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นค่ะก็คือสามารถดูรายชื่อได้เลยนะคะว่ามีบริษัทอะไรบ้างแล้วก็ 90% ของนักเรียนที่จบจากโปรแกรมที่มี co-op หรือ internship เป็นส่วนประกอบนะคะจะได้รับออฟเฟอร์ให้ทำงานแบบหลังเรียนจบตั้งแต่ก่อนที่จะเรียนจบอีกค่ะแล้วก็กว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนเหล่านั้นนะคะส่วนใหญ่จะเลือกทำงานกับนักโคออปคนที่เคยทำงานด้วยในช่วงโคออปมาก่อนค่ะแล้วก็Did you mention about the average student earning? I didn't, but you can interpret that one as well because it's a pay co-op experience. So students will earn some extra pocket money. Yeah. Okay. ก็ในช่วงที่ทำโคออปนะคะอันนี้8,960 เหรียญแคนาเดียนนะคะเป็นค่าเฉลี่ยของเงินที่นักเรียนจะได้ในช่วงที่ทำโคออปค่ะSo I mentioned about the zone learning. So what's the zone learning about? So on this slide, on the right-hand side, you can see there's a 10 zone. So these 10 zone will focus on 10 different area. So like the DMZ is referred to digital media zone.
And then we have a design fabrication zone, fashion zone, biomedical zone. So if students come to study at Ryerson, they have some great idea in any of these area, so they can come to join the zone, so they can exchange idea with people with like mind, or they can we can help them to line up with industry expertise. So they will maybe they have already got a business plan in place, so they will get professional advice from the industry. So at the end of the day, they may get real funding to run their own business or set up their own project during their studies. So they may become the CEO of their own company before actually they graduate. So the whole idea is to help students apply what they learn, or to explore their interest, and help them to grow the industry network, gain real-world experience, and build up their resume. So there will be a lot of project actually going on within this zone. So even though you don't have great idea to share with others, but you want to get involved or have a taste of what is digital media, what is biomedical, so you can still go in and take part in some of the project. So you can build your resume and say, I take part in this and that. And as well, I say, if you got business plan, you got something in mind, you want to make it come true, then you may even get funding at the end. ค่ะโซน learning ที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะคะที่ Ryerson University จะมีทั้งหมด10โซนก็คืออย่างที่เห็นทางด้านขวาเลยค่ะตัวอย่างเช่น DMC DFZ Fashion Zone อย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็คือแต่ละโซนนะคะคือถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสได้นำสิ่งที่เรียนรู้ในห้องเรียนนะคะมาใช้ในชีวิตจริงแล้วก็ได้สร้างคอนเนคชันได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์จากการลงมือทำจริงๆแล้วก็ได้ประสบการณ์เพื่อเอาไปใส่ในเรซูเม่อะไรอย่างนี้ได้มากขึ้นอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติว่าใครมีไอเดียเกี่ยวกับการทำธุรกิจต่างๆอย่างนี้ค่ะบางคนก็เอาไปเสนอหรือเอาไปใช้ได้ในโซนนั้นแล้วก็กลายมาเป็น CEO ของบริษัทตัวเองอย่างนี้ก็มีค่ะหรือว่าถ้าใครไม่ได้มีไอเดียทำธุรกิจก็สามารถเหมือนไปจอยร่วมโปรเจกต์กับคนอื่นๆได้ค่ะแล้วก็สามารถนำประสบการณ์เหล่านั้นมาใส่ในเรซูเม่ของเราได้ค่ะ All right, so I just mentioned the digital media zone. So it is really an outstanding zone among the 10 zone. So we're the #1 university-based tech incubator in the world. So in the last 11 years, so they have 11 years experience. They help over 600 startups and they raised over 1.5 billion. So they got real dollars to help our graduate, our students, whoever got great idea in digital media area to set up their own venture, their project or company. So these are all related to technology-based companies. So if you got some idea in digital media, you don't know how to make it real into a company. So we will help you to contact professional from the industry, give you advice, make your business plan works, and then ask for funding. ค่ะตัวอย่างของหนึ่งในโซนนั้นก็คือ Digital Media Zone นะคะหรือ DMC อันนี้ก็คือเป็นโซนUniversity Based Tech Incubator อันดับ1ของโลกนะคะก็คือถ้าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆก็อาจจะเป็นเหมือนศูนย์บ่มเพาะการเรียนรู้สำหรับสตาร์ทอัพอะค่ะแล้วก็มี DMC นะคะมีประสบการณ์กว่า11ปีก็คือเกาะอยู่มาค่อนข้างนานพอสมควรนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือมาได้ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือสตาร์ทอัพมากว่า671สตาร์ทอัพแล้วก็มีได้สร้าง funding ขึ้นมาประมาณ1.55 billion Canadian dollar ก็คือ 1.55 ล้าน Canadian เหรียญ Canadian ค่ะ All right, so I'm going to highlight 3 particular programs today. So give you some idea what actually RUIC can leading you guys into Ryerson University. So first of all is the program under the Creative School. ค่ะก็วันนี้แซนดราจะพูดถึงทั้งหมดเป็น3โปรแกรมหลักๆนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเป็นโปรแกรมที่อยู่ภายใต้ Creative School ค่ะ So actually, the Creative School under Ryerson is the most competitive school at the university, one of the most competitive one. So they have 9 professional schools. So here they got 9 bosses focused on different area. And our UIC will have a pathway
for high school students, leading them into Bachelor of Arts in Creative Industry and BA Honors in Professional Communications. Under the Creative School, they have 3 hubs. So different hubs, they will be focused on different area. So like the Catalyzed, the Catalyzed is focused on research. So under Catalyzed, they have over 20 focus. So maybe a media, maybe print media, maybe visual, maybe color lab. So even though you study in creative industry, you can still access to any of this Catalyzed hub. So you can work on project, get part-time job, or work on some research. We have design plus technology lab. That's a technology-based workshop. We teach students how to use new technology in a more innovation way. And the last one is the innovation studio. It's all about entrepreneurship. And we got 4 international hubs in the world as well. All these programs and hubs are really highly regarded by leading media platforms in the world, including Forbes and CNN, Hollywood Reporter, etc. ค่ะก็อันนี้ใน Creative School นะคะจะมีทั้งหมดเป็น9โรงเรียนหลักๆค่ะก็คือตามที่เห็นเป็นบล็อกนี้นะคะแล้วก็2โรงเรียนที่แซนดราพูดถึงนะคะก็จะเป็น Creative Industry แล้วก็ Professional Communication จริงๆโปรแกรมใน Creative School เป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับ Ryerson University มีคนไปเรียนเยอะมากๆแล้วเขาก็จะมีหับหรือว่าเหมือนคิดว่าน่าจะเป็นประมาณศูนย์การเรียนรู้ค่ะทั้งหมด3ศูนย์ก็คือจะเป็น The Catalyst ซึ่งจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเหมือนการทำ research แล้วก็มีโฟกัสให้เลือกมากกว่า20โฟกัสเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นเกี่ยวกับ Design and Technology ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับด้านเทคต่างๆค่ะแล้วก็สุดท้ายที่สุดแล้วก็คือเหมือนเป็น Innovation Studio ก็คือจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับentrepreneurship หรือว่าเหมือนการเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือทำธุรกิจด้วยตนเองค่ะ So why student has to do creative industry? Because it is such a big business in the world. So the creative economy actually employ nearly 30 million people around the world. And just for Toronto itself, over 130,000 people actually working in this industry. And Ryerson University houses a very unique and the only kind creative industry program in North America. And of course, the business is so big, so it contributes to Ontario economy and lots every year. ค่ะก็ทำไมถึงต้องทำงานในสายด้านครีเอทีฟใช่ไหมคะอันนี้คือสายงานในด้านครีเอทีฟนะคะเป็นอะไรที่เป็นมาร์เก็ตที่ใหญ่มากๆค่ะแล้วก็ใน Creative Economy นะคะมีผู้ทำงานประมาณเหมือน30 ล้านคนในโลกอะค่ะแล้วก็ที่ Ryerson University เป็นที่เดียวในนอร์ทอเมริกาหรือทวีปอเมริกาเหนืออย่างเงี้ยค่ะที่ว่ามีโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม Creative Industry ค่ะ So here I show you the video to give you an overview like what is the creative school about and showcase their facilities as well. And also you can hear some word from their professor and also the alumni. In a world where the future is creative, there is one place that defines, disrupts, and empowers creativity, putting it at the heart of innovation for over 70 years. The Creative School is an empowering place. It's a confident, forward-looking, dynamic place that happens to attract the top students in this country and from around the world, and top faculty members. If there's one word that encapsulates what happens here and the people that come here that embody this special place, it's creativity. The Creative School in downtown Toronto is rooted in its diverse community, yet offers a global perspective. This campus being situated downtown Toronto in the heart of the melting pot of so much diversity as well as different walks of life. Shaping the next generation of creators and changemakers to become market-ready and seamlessly immersed in creative industries around the world and solving universal challenges through creativity. I feel like students like myself can inspire the next generation of designers, specifically Black, Brown, Indigenous designers who are from marginalized communities, that this is a space for them where they can feel heard, where they can express themselves in a creative way. Well, it's really inspiring to be a professor
in this day and age, because our students come in wanting to push for social justice, and they're driven by passion to make the world a better place. With 26 degree programs, visionary educators, hands-on masterclasses with icons, and global recognition as a center of creativity and innovation, the Creative School produces in-demand and industry-ready graduates. Students from the Creative School will always be in demand, always, because they are industry ready, because they have learned from people who have lived experience. Students walk out of here and they're not just Canada ready, they're ready to go anywhere and stand up against anybody in any of the creative industries. When I graduated, I was ready to work in a mainstream newspaper right away. The professors, when I was working here, the instructors, what was so amazing is that they had all done the job that I wanted to do. They had real war stories. The Creative School is a place where everything you thought was creative is reimagined every day. Our job is to think, I think, about what we can do when we move beyond the confines of what we're told is possible. There are no programs with the strength, with the sophistication, and with the perfect blend of practice and scholarship in this country. The Creative School is a place where you can be who you want to be and create things that you've always dreamed of creating. The Creative School is diversity. The Creative School is where you can be yourself, where world leaders live, where change happens. The Creative School is a place where we get to build the world we want to see. The Creative School is a place where imagination is allowed to flourish. The Creative School is the school of today and tomorrow. The future is creative. The Creative School. So from the video, you can hear from the alumni talking about how Ryerson University prepared them to be job ready during their studies, how they learn by doing different kind of experience, take part into different kind of project. Besides all the hub I just mentioned, they have a very cool lab called a digital experience media lab. Actually, it's open to any students at Ryerson University, not just students studying at Creative School. So they will provide one-on-one tutorial and teach students how to use new technology VR, virtual reality, maybe 3D printing as well. And also they will have some media workstations. You can use their camera, use those sound gear and do your own video clips and etc. So it's really, really fun place for you to explore if you get a chance to study at Ryerson. ก็วิดีโอเมื่อกี้ก็จะพูดถึงจะมีบางส่วนนะคะที่ว่าจะได้ยินจาก professor หรืออาจารย์ที่สอนที่ Ryerson University ใน Creative School แล้วก็จะได้ยินจากalumni หรือว่าศิษย์เก่าจาก Ryerson University Creative School นะคะแล้วก็นอกจากที่เขาจะพูดถึงเรื่องการที่ Ryerson University เตรียมพร้อมให้เขาสำหรับการทำงานหลังเรียนจบยังไงแล้วก็ที่การได้เรียนรู้จากการลงมือทำต่างๆนะคะไม่ว่าจะผ่านโปรเจกต์หรืออะไรก็ตามค่ะแล้วก็นอกจาก3ศูนย์การเรียนรู้ที่พูดถึงไปในสไลด์ก่อนๆนะคะก็จะที่ Ryerson University ก็จะมีเป็น Digital Experience Media Lab ค่ะซึ่งจะเป็น lab ที่ว่ามีการสอนให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีต่างๆเช่นเหมือนการทำ VR หรือว่า 3D printing การพิมพ์แบบ3 มิติอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะเป็นการสอนแบบตัวต่อตัวค่ะซึ่งอันนี้เปิดให้นักเรียนทุกคนที่ Ryerson University สามารถใช้ได้ค่ะ So the first program I want to talk about is the BA Creative Industry. So if students is doing Ontario High School, the admission score is a competitive score entry, which is 88 to 90%. So which is not guaranteed. If you got 90%, you may have to compete with each other, and you may have to go for further interview, etc. So RUIC is so happy to have a pathway leading into second year in BA Creative Industry. So this program is very interesting, and I'm sure it's very attractive to Asian students in particular. I don't know whether there are some students here today, they want to be a designer.
in creative industry. Maybe I want to be a fashion designer, but maybe daddy and mommy say, oh, maybe it's better to do something about business. It seems more practical and it's easier to get a job and make more money. So to balance all your desire, so this is a program for you because it's kind of blend with your passion for creativity. So you will learn something about under the creative field. So you can choose two creative field. So say I'm interested to be a fashion designer, but mom say I better do something more practical. So maybe I take another one in like media business. All right. So, and at the same time, you would do some unit under communication and business concentration. So I will learn under the fashion area, I will learn something about like fashion in the international market and also the design management, visual communications, about the lines, about texture and everything. So you got some knowledge in the fashion management and fashion industry. And then maybe I'm doing media business. So I will know about the licensing, about the distributions, about the intellectual property, and also how to use a new technology in digital media and how to deal with producer, internet channel, and etc. And at the same time, you will do digital design component, marketing, financial management, market analysis, budget and forecast. So I let you to translate this part first. Okay. ก็หนึ่งในโปรแกรมนะคะที่ว่าที่แซนดราอยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือเป็น Creative Industry BA ก็คือที่ RUIC ก็จะมี pathway นะคะที่เริ่มต้นเรียนที่ RUIC แล้วก็ไปเรียนต่อที่ Ryerson University เพื่อได้รับใบปริญญาตรีในด้าน Creative Industry มาค่ะแล้วก็อันนี้เป็นโปรแกรมที่การแข่งขันสูงมากๆเลยนะคะก็เป็นเมื่อกี้ซันดราก็ยกตัวอย่างว่าเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับเหมือนใครที่อยากจะเรียนดีไซน์เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าผู้ปกครองเราอาจจะคิดว่าควรจะเรียนอะไรที่practical มากกว่านี้ที่ว่าไปหางานทำอย่างนี้ได้มากกว่านี้แต่ว่าโปรแกรมนี้ก็เหมาะมากๆเพราะว่าเป็นการผสมผสานของทั้งการดีไซน์แล้วก็ business หรือการบริหารธุรกิจไปด้วยกันนะคะก็คือจะได้เรียนทั้งด้านดีไซน์ที่ว่าคุณอาจจะสนใจแล้วก็เป็นด้าน business ที่ว่าผู้ปกครองคุณอยากให้คุณเรียนด้วยค่ะSo at the end of the day, if you have a really good portfolio in terms of your fashion design, of course, you can looking for a job or pursue a graduate study in fashion design, focus on just area and go for a career in as a fashion designer. But otherwise, actually the program will open up the door for you in the creative industry. You can still engage in the fashion industry, but at the same time, you may be working for a fashion brand and to advise your client which media channel is the best channels to promote their new product for the new season. Or maybe you can work in a PR company. Maybe you can help the fashion brands to run a fashion show or exhibition because you know the budget forecast, you know the marketing, and you know how to do digital design. And maybe you can work in a magazine, a fashion magazine, and writing coverage for new labels. ค่ะก็ตัวอย่างของงานที่สามารถทำได้กับการที่เรียนสาขานี้นะคะก็อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเรามีพอร์ตโฟลิโอดีๆเกี่ยวกับการด้านแฟชั่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถไปเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ได้หรือว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำงานที่เป็นเกี่ยวกับด้าน business มากขึ้นอาจจะเหมือนไปทำเรื่องเกี่ยวกับเป็น PR ก็ได้หรือว่าไปทำงานกับแบรนด์แฟชั่นต่างๆที่ว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเป็น advisor ช่วยให้คำแนะนำก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นทำงานกับ fashion magazine เป็นคนเขียนคอลัมน์ต่างๆก็ได้ค่ะ So the program, as what I mentioned, you have to choose two creative fields. So that will be around like 12 units under that two creative field. And at the same time, you do some business, liberal studies, or you can, there are a few units actually to choose from the other sister school under the creative school. So say I'm doing like fashion management and media business. Maybe I am interested in dancing as well. So I may take some unit under the dancing school. Maybe I can take some unit under the journalism school as well. And this program including like 240 hours mandatory internship. So student has to complete the internship before they graduate.
ก็อันนี้ตัวอย่างของคอร์สเรียนที่ต้องเรียนนะคะก็คือนักเรียนต้องเลือกจาก2 Creative Field ที่อาจจะพูดถึงไปตอนต้นเมื่อกี้แล้วก็ใน2 Creative Field นั้นมันก็จะมีเป็นสาขาย่อยๆมาอีก12 สาขานะคะที่สามารถเลือกได้แล้วก็สามารถเลือกเป็นBusiness Specialization ได้มีทั้งหมด6 สาขาให้เลือกได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสามารถเลือกเหมือนเป็นคอร์ส elective เป็นคอร์สตัวเลือกต่างๆจากเหมือนโรงเรียนอื่นๆได้ค่ะถ้าเราสนใจด้านไหนก็สามารถลงเรียนเกี่ยวกับอันนั้นได้แล้วก็นอกจากนั้นโปรแกรมนี้นะคะก็ยังบังคับให้นักเรียนต้องทำ internship หรือฝึกงาน240 ชั่วโมงค่ะ And of course, we offer like exchange and international intensive experience. So students fly to another other part of the world to gain some other kind of experience or learning experience. But if you just want to stay in Toronto, so we offer a course called Global Campus Studio. So last year we connect our students at Ryerson, who located in Toronto, with another students from Korea. So they just work on a project virtually. So I think it's a great experience for our students because when you work in creative industry especially, so maybe you will meet with like people from other nationalities. They may have another mindset. So I think it's a great idea. Then you can stay home, but at the same time you can connect to another part of the world. ก็นอกจากนี้ในโปรแกรมนี้ก็เหมือนมีโอกาสให้นักเรียนสามารถไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศอื่นๆได้นะคะถ้าสมมติว่าใครสนใจว่าไปแคนาดาแล้วแต่ก็ยังอยากไปเรียนที่ประเทศอื่นก็สามารถเลือกที่จะไปแลกเปลี่ยนได้หรือว่าถ้าใครอยากจะอยู่ที่แคนาดาแล้วก็เรียนไปก็ยังจะมีเป็นเหมือน Global Campus Studio นะคะซึ่งเป็นโปรแกรมที่ให้นักเรียนเหมือนสามารถได้ทำงานร่วมกับนักเรียนจากชาติอื่นๆได้ยกตัวอย่างเช่นเหมือนปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีนักเรียนคนหนึ่งจาก Ryerson University นะคะที่ได้ทำงานร่วมกับนักเรียนที่อยู่ที่เกาหลีค่ะคือทำงานร่วมกันออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ All right, so here just to show you the company that work with the creative school, the creative industry program. So including like big company like Google, Facebook, music company Universal Warner Music, like publication company like Scholastic, Elle Magazine, the fashion magazine, and some PR firm as well, like the Flatman and MLSC as the PR agency. ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของบริษัทต่างๆนะคะที่ว่านักเรียนจากสาขา Creative Industry นะคะได้ทำงานด้วยก็ยกตัวอย่างบริษัทใหญ่ๆจะเช่นเหมือน Google, Facebook, Nestle อะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ So students can get internship experience from this company. Also, their staff or their manager will come to our school from time to time to give some like sharing or talk as well, to connect with our students. ค่ะบางครั้งก็จะมีเหมือนพนักงานหรือคนที่ทำงานในบริษัทต่างๆพวกนี้ค่ะที่ว่ามาที่ Ryerson University แล้วก็มาโฮสต์เป็นเหมือนเวิร์กช็อปหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับการทำงานที่นู่นหรือมาพูดกับนักเรียนที่ Ryerson University ให้ฟังค่ะ So here just a testimonial to share with you all. So Christy is the third year student at under the creative school program. She actually having an internship at Universal Music Canada as the graphic designer. So you may think she may just doing some in-house small project, but actually she took over the Young Dundas Square in Toronto. So she created this billboard for a singer in Toronto. So this billboard actually show in front of the community in Young Dundas Square, which is the one major shopping area in downtown Toronto, just like Central Plaza. Or CM Paragon in Bangkok. So it's a very big shopping area in downtown. So the Christie's job actually shown to everyone in the city. ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างของนักเรียนคนหนึ่งที่ว่าเรียนที่Creative School Creative Industry นะคะก็เป็นนักเรียนปี3ค่ะแล้วก็หนึ่งในงานที่เขาได้ทำเนี่ยก็คือเป็นงานที่ว่าโชว์อยู่ในบิลบอร์ดกลางเมืองเลยค่ะเหมือนถ้าเทียบกับในไทยก็จะเป็นเหมือนกลางสยามหรือแถวสยามพารากอนอะไรนะคะก็คือเป็นบิลบอร์ดที่ใหญ่มากแล้วก็มีคนเห็นหลายคนมากๆเลยค่ะ So students doing like real job. So to summarize, this program can leading you all into different industry and taking up different positions from marketing, communications, events to client management, which is what we call account management, operation, publishing, distribution, etc.
ค่ะก็อันนี้เป็นตัวอย่างสายงานต่างๆนะคะที่นักเรียนที่เรียนจบจากสาขานี้สามารถทำได้ก็อาจจะพูดไปบ้างแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนสายงานด้าน marketing กับcommunication event operation publishing อะไรต่างๆเป็นต้นค่ะ The second program is BA Honors in Professional Communication. So I'm sure we talk with each other every day, maybe through WhatsApp, maybe on different kind of social media. Maybe we send text message or we spoke with each other on the phone. So we conveying message from time to time. But how to convey your message in a more innovation way, or how to organize your message and become a professional communicator is the education outcome for this program. ค่ะอันนี้เป็นโปรแกรมที่2นะคะที่จะพูดถึงในวันนี้คือเป็นโปรแกรม BA Honors ในสาขา Professional Communication ค่ะคือเป็นในระดับป.ตรีนะคะแล้วก็เหมือนจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารในเซตติ้งที่เป็นทางการมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ So professional communication is just a big umbrella. Underneath, students can work in journalism, marketing, advertising, graphic design, PR, business communication, technical writing, or media production. ค่ะก็สำหรับนักเรียนที่สนใจหรือว่าเรียนในด้าน professional communication นะคะสามารถทำงานในสายงานต่างๆเช่น journalism, marketing and advertising, graphic design, PR, technical writing, media and cultural production อย่างนี้เป็นต้นค่ะSo this program offers you some flexibility. So from second year onwards, you're not just like doing writing or anything, but you also learning like some new technology like Adobe Suite, and we teach you different skills how to use technology to do design. Because we convey message not just in like text format, maybe in visual or in audio. So you will learn different like new technologies to create your message, to organize your message, and convey your message to the public. And at the same time, you can have your focus as well. If your career goal is to become a PR in a corporation, so you can focus on organizational, corporate, on non-profit charitable stream. If you're more interested to work with a science company, science lab, or a health sector, so you can focus on science and health communication stream. So there will be some specific units to allow you to streamline and to lead you into your career goal. ก็การเรียนในสาขานี้นะคะนอกจากจะเป็นการเรียนเหมือนเกี่ยวกับการสื่อสารคือมันไม่ใช่แค่การสื่อสารทางด้าน text หรือการเขียนอย่างนี้เท่านั้นนะคะแต่ก็เป็นการสื่อสารทางด้าน visual หรือว่าเหมือนการมองเห็นภาพด้วยอาจจะได้เรียนเป็นเหมือนโปรแกรมต่างๆเช่นเหมือน Adobe Suite อย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็จะมีนักเรียนก็ยังสามารถเลือกเป็นสาขาย่อยได้อีกเพิ่มเติมว่าเลือกว่าจะโฟกัสเกี่ยวกับการเรียนในเรื่องอะไรนะคะอย่างเช่นเหมือนถ้าใครอยากเป็น PR อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเรียนในสาขา organizational corporate non-profit charitable stream อย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากทำงานเกี่ยวกับในด้านแบบวิทยาศาสตร์ science ต่างๆก็อาจจะเรียนเป็นสาขาย่อยที่เป็น science/health communication stream ค่ะSo also we offer like internship exchange experience or optional internship. So this one is not mandatory, so it's optional. So if you're interested, you can apply based on your academic achievement, and also you have to submit work and CVs as well. ค่ะนอกจากนี้โปรแกรมนี้ก็ยังจะมีเป็นโปรแกรมแลกเปลี่ยนให้ทำได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นโปรแกรมที่ว่าไม่ได้บังคับเป็นโปรแกรมแลกเปลี่ยนที่ไปเหมือนสามารถฝึกงานที่ประเทศอื่นได้ค่ะSome of the company that we work with, including like Scholastic, Sony Music, Bank of Montreal, University of Toronto. อันนี้เป็นตัวอย่างของบริษัทต่างๆที่ว่านักเรียนในสาขานี้ได้ทำงานด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น Scholastic, Sony Music เป็นต้นค่ะ So if you want to find out more like the experience from our students, so you can follow the IG Ryerson program. So say Miranda, actually she's in the program, and after second year, actually she found out she's more interested in doing visual communication and graphic design. So that's why she tailored her undergraduate into that area. And then another one actually is becoming an event manager for an IT company. Okay. Could you go back? Shop. ก็ตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนนะคะที่ว่าเรียนที่ Ryerson University ในสาขานี้ก็เหมือนอย่างเช่น Miranda คนนี้นะคะเป็นต้นเขาก็เลือกที่จะโฟกัสในเรื่องของ visual communication แล้วก็ graphic design ค่ะแล้วก็ next slide please Okay.
แล้วก็อีกคนเป็นตัวอย่างนักเรียนอีกคนวิกตอเรียนะคะคนนี้ก็เลือกที่จะโฟกัสในด้านของการevent management ค่ะ So just to give you some insights about the salary, just to tell parents that actually this industry also can make money and give you some ideas on what positions actually you can take it up after you graduate, say digital marketing specialist, maybe content manager for a website, for a company collateral, or for their marketing communication department. You can be a corporate communicator manager, event planner, graphic designer, social media manager, PR manager. Or a media buyer. So just to maybe buy some programs to a television company and to make sure the hit rate is good. And also film and video editor, advertising coordinator, etc. ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนสายงานต่างๆที่สามารถทำได้แล้วก็ตัวอย่างเงินเดือนที่จะได้จากสายงานนั้นๆนะคะก็คือถ้าเรียนสาขานี้ก็สามารถทำเงินได้เช่นเดียวกันค่ะก็ตัวอย่างงานต่างๆที่แซนดราพูดถึงเมื่อกี้อาจจะเป็นงานในเรื่องของ Digital Marketing ทำงานเกี่ยวกับSocial Media เป็น Social Media Manager เป็น Media Buyer หรือการทำเป็น Event Planner อย่างนี้เป็นต้นค่ะRight. So just to summarize, the creative school 2 program, actually the employment rate is very high. So within 6 months, I think over 90-95% actually students will secure a job. And the program is really fun and very interesting. And actually the course structure allows students to explore as much as they can during their studies. So there's no right or wrongs for you to pick any specialization. So you won't regret because during your study, even you pick fashion management or you pick professional communication, but during your study, you still have a chance to explore other area. Did you say 99.5%? Sorry, 90 to 95. Oh, 90 to 95% Yep. of students get jobs? Within 6 months. Oh, wow. Nice. Yeah. ก็อันนี้นะคะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับเหมือนนักเรียนจำนวนมีนักเรียนกว่า 90-95% นะคะที่เรียนสาขานี้จบจากสาขานี้ไปก็มีงานทำภายใน6เดือนหลังจากที่จบนะคะก็คือในสาขาอันนี้สามารถมีโอกาสหางานได้แน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็อันนี้จะเป็นเหมือน statistic ต่างๆว่ามีนักเรียนประมาณกี่คนที่ว่าอยู่ใน business school แล้วก็จะมีเป็นพูดถึง business career hub ที่ Ryerson University นี้นะคะ So this is a business school, what we call Ted Rogers School of Management. So it's one of the biggest business school in Canada. So the employment I just mentioned is about the creative school, and for business, it's for creative school. Yeah, for business school, our employment rate is 92% within 6 months of graduation. So I heard Zach just mentioned about the award-winning career hub. Yeah, so you did it before, so which is great. So yes, we have a award-winning career hub, so students can drop in or make appointment with our career coach on one-on-one basis. Talk about your career goal. Maybe you get lost after your second year. You're not so sure like what job actually can you can fit in, or whether you should continue with this specialization, or whether you should take up an anime minor. So you can come and talk to us. They have different career workshop and employer events throughout the year. We got co-experience as well. I just mentioned you can get extra pocket money. You can earn some money through the job place experience. But I think it's self-assessment or evaluation process. When you get into a company, then you know how's the company operate and what position actually available within that industry and which area you are more capable. And we also offer boot camp, so I'm going to show you more on the next slide. And we got a specific job search engine for TRSM students, which is called TRSM Matters. So employer can post their vacancy on TRSM Matters. So Ryerson students can access to this job posting and they can apply directly. Okay. Sorry about that. No worries. ค่ะเมื่อกี้อาจจะขอแก้ที่พูดไปนิดนึงนะคะที่บอกว่า 90-95% ของนักเรียนที่เรียนจบอันนี้คือเป็นของเรียนจบจากสาขา Creative Industry นะคะก็คือ 90-95% ของนักเรียนที่เรียนจบจากสาขา Creative Industry ก็ได้งานภายใน6เดือนหลังเรียนจบส่วนสำหรับถ้าในสาขา Business นะคะหรือว่าบริหารธุรกิจนะคะก็จะเป็น 92% ของนักเรียนที่เรียนจบจากสาขานี้ก็จะได้งานภายใน6เดือนหลังเรียนจบค่ะแล้วก็อันนี้ในสไลด์ที่เห็นตอนนี้นะคะจะเป็นรูปของ
Business School หรือว่า Ted Rogers School of Management นะคะเป็นชื่อของ Business School ของที่นี่ก็ของที่นี่เขาจะมีเป็น Business Career Hub ที่อาจจะเคยพูดถึงไปแล้วบ้างเมื่อกี้นิดหน่อยซึ่งเป็น Career Hub ที่ว่าได้รับรางวัลมากมายนะคะแล้วก็เป็น Career Hub ที่ว่าเหมือนพร้อมจะให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับนักเรียนแบบตัวต่อตัวเกี่ยวกับเรื่องอาชีพคือนักเรียนสามารถไปปรึกษาได้ถ้าสมมติไม่แน่ใจว่าต้องการทำอาชีพอะไรหรือเกี่ยวกับการหางานของตนอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็นอกจากนี้จะเป็นเรื่องของco-op ที่ Business School ของที่นี่มีซึ่งเป็น co-op ที่เหมือนเตรียมความพร้อมให้นักเรียนมีความพร้อมในการทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นบูตแคมป์ต่างๆอีเวนต์ต่างๆที่ว่าจัดที่ว่านักเรียนสามารถเข้าร่วมได้แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเป็นTRSM Magnet ซึ่งก็คือเป็นJob Search เป็นเว็บไซต์ที่นักเรียนสามารถเข้าไปหาดูงานได้คือบริษัทจะมาโพสต์หางานสำหรับคนที่ว่าในด้าน business เป็นต้นค่ะโดยเฉพาะนะคะ Okay, so this is the boot camps about. So we work with like some big company to run these kind of like boot camps. So say I'm doing marketing, but at the same time, I want to know how to do graphic design, or I want to know how to use different kind of like CRM system. So like Salesforce or Power BI or Tableau. So you can take part in this boot camp. So every boot camp is around 3 to 4 hours. So at the end, you will do a project or take part in the competitions. So we will issue you a digital badge which link to your LinkedIn profile. So when you apply for a job, so the employer will see, oh, you're not an ordinary marketing graduate, but you also got other kind of like soft skills or technical skill which the industry require. So the whole idea is to get Ryerson University graduate more competitive advantage in the job market and make them feel more confidence when they're looking for a job, and they can stand out from the crowd because they got different kind of skills outside the specializations. ค่ะก็อันนี้เป็นบูตแคมป์นะคะที่อยากจะพูดถึงไปแล้วเกินไปแล้วเมื่อกี้ก็บูตแคมป์จะมีบูตแคมป์ออฟเฟอร์ในด้านต่างๆคือเห็นได้ทางด้านซ้ายนะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็บูตแคมป์เนี่ยค่ะคือถูกจัดตั้งโดยการcollaboration ระหว่างเป็น Business Career Hub ของ Ryerson University กับบริษัทต่างๆเนี่ยค่ะก็คือเขาจะจัดบูตแคมป์ขึ้นมาให้นักเรียนได้เหมือนเตรียมความพร้อมนักเรียนให้นักเรียนมีความพร้อมสำหรับการทำงานใน workforce หลังเรียนจบเองนะคะคือใครที่ผ่านบูตแคมป์ไปแล้วอะค่ะหลังผ่านบูตแคมป์ไปแล้วก็จะได้รับเป็นแบดจ์หรือว่าป้ายที่ว่าใน LinkedIn นะคะที่ว่าบอกว่าเราผ่านบูตแคมป์นี้มาแล้วก็ทำให้เรามีความ competitive มากขึ้นเวลาหางานค่ะSo here's a quick video to show you what our co-op employer talking about our students and our students sharing the experience with TD Bank, one of the top 5 Canadian bank in. อันนี้เป็นตัวอย่างรีวิวต่างๆคือสิ่งที่ผู้จ้างงานหรือบริษัทต่างๆพูดถึง I chose Ryerson because of the close proximity of its campuses in the downtown core. So it has great access to the financial cores, which has access to various employers, big-time employers that can employ students. As well, I heard of the great opportunities of the variety of student groups that are out there. Real Estate Ryerson, Deca Ryerson, groups that I've been part of, which made a tremendous impact on my life. In the past co-op placements, I worked for TD Enterprise Real Estate as a client relationship analyst, and I got the opportunity to work on projects and assignments that analyze, research, and provide solutions and recommendations on how to mitigate those risks to save the bank's real estate costs. Well, you know, I think as a bank, we're looking to serve an increasingly diverse customer base and increasingly changing communities, and Ryerson students are absolutely reflective of that diversity. So currently I'm working right now at Cushman & Wakefield, which is one of the biggest commercial real estate companies globally, and it's been a tremendous experience through all my co-op placements, just getting industry knowledge, learning different skills, and kind of developing my own network throughout the real estate industry.
All right. So the employer actually mentioned our students. I mean, Ryerson University's graduate actually they can fit in like a diverse working environment, especially like banking industry. They have like clients from different backgrounds. So our students are really ready. And also there's a more co-op story on our website. You can go up and look for more details. Some employer actually is saying the job ready DNA is in Ryerson University graduate. ก็ในวิดีโอนะคะจะพูดถึงเป็นผู้ว่าจ้างงานหรือบริษัทต่างๆพูดถึงนักเรียนจาก Ryerson University ที่ได้ทำงานกับบริษัทนั้นๆนะคะก็หนึ่งในสิ่งที่เขาพูดถึงก็จะเป็นความการที่นักเรียนจาก Ryerson นะคะมีความพร้อมแล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้คนอื่นๆจากหลายแบ็กกราวด์หรือมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างนี้ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะแล้วก็นอกจากนี้คือถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องโคออปต่างๆสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Ryerson ได้นะคะ And the last program I want to highlight tonight is the BA Psychology. So you can see on the top left corner, every year, actually Ryerson got over 3,000 applications for BA Psychology, and they only got 135 seats. So it's a very competitive program as well. And our USC offer a stage 2 program, a pathway program in arts area, which leading into BA Psychology and other arts major. So besides BA Psychology, if your career goal is become a psychologist, you can also see whether how you perform in your academic. If you do well, you can apply for the MA or PhD clinical psychology afterwards. And all these programs are recognized by Canadian Psychological Association and College of Psychologists of Ontario. ค่ะอีกโปรแกรมหนึ่งที่จะพูดถึงวันนี้นะคะเป็นโปรแกรมpsychology หรือทางด้านจิตวิทยาค่ะในระดับปริญญาตรีนะคะซึ่งเป็นโปรแกรมที่การแข่งขันสูงมากๆค่ะคือมีคนสมัครมากกว่า 3,000 คนนะคะแต่ว่ามีที่นั่งให้นักเรียนเรียนได้แค่135 คนเองค่ะก็ที่RUIC หรือ Ryerson University International College นะคะก็จะมี pathway ทางเกี่ยวกับด้าน arts ที่ว่านักเรียนสามารถเรียนได้เพื่อที่จะไปเรียนต่อเป็นปริญญาตรีทางด้านจิตวิทยาที่ Ryerson University ค่ะแล้วก็ใครเรียนป.ตรีจบแล้วก็อยากเรียนต่อเพิ่มเติมก็สามารถจะดูเรียนเป็นป.โททางด้าน clinical psychology ได้ค่ะSo again, because of our location, so we're within walking distance to a lot of like leading research hub and center or hospital, and we partner with St. Michael Hospital to establish a psychology training clinic, which involve like 32 million research funding, and also it's a huge research space with like 30+ research lab. So students can come in and take part in different projects or work on some research and do some training throughout that 4 year. ก็ที่ Ryerson University นะคะจะมีเป็น Psychology Research and Training Center คือเป็นศูนย์ที่ตั้งอยู่กลางแคมปัสเลยค่ะที่ว่าสามารถเดินไปถึงได้ง่ายๆนะคะที่นักเรียนจะสามารถไปทำงานวิจัยต่างๆได้โดยที่น่าจะมีมากกว่า30 Research Lab ที่ว่าให้นักเรียนสามารถเข้าไปใช้ได้แล้วก็มีพื้นที่กว่า15,000 square feet หรือว่าตารางฟุตเลยนะคะแล้วก็จะได้รับ funding มากถึง32 ล้านเหรียญแคนาเดียนเลยค่ะ So for BA psychology graduates, sometimes they worry about like what is the career outcome if I'm not going to continue MA clinical psychology. Actually, the BA psychology is like teaching you like how to think better, how to write better, and how to identify and how to solve problem. So these are all in demand skill for every single industry. So you may also like comfortable with like some statistics and research. So you can work in HR, you can work in media development, you can also doing some like learning disability support, etc. But of course, if you change your mind, you don't want to be a psychologist, you can pursue your graduate study in like say social work or counseling or even teaching education. ค่ะก็ถ้าอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเรียนจิตวิทยาเนี่ยค่ะเรียนป.ตรีด้านจิตวิทยาไปแล้วสามารถไปทำงานอะไรได้บ้างก็คือการเรียนป.ตรีทางด้านจิตวิทยาเนี่ยค่ะจะสอนให้เรา
ใช้ความคิดแล้วก็เขียนได้ดีขึ้นแล้วก็เรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาค่ะก็คือถ้าสมมติใครที่ไม่อยากจะเรียนต่อเป็นป.โทป.เอกทางด้านจิตวิทยาเลยเนี่ยก็อาจจะทำงานทางด้านเหมือน stat หรือสถิติหรือว่า HR Media Development Social Work ต่างๆเป็นต้นได้ค่ะ All right, so come back to where I work for. At the moment, I'm working for RUIC, the college under Ryerson University. So we offer a direct pathway into Ryerson University. So we have a stage 1 program, which is a pre-university level program. It takes around 8 months to finish. And we have a stage 2 program, which is equivalent to Ryerson University year 1. So after you complete the stage 2, you can articulate into second year at Ryerson University. And we have a January, May, and September intake, and we are located on Ryerson University campus. So you are part of the university. You will get the university student card, so you can access to all Ryerson University facilities. ค่ะก็พูดถึงRyerson University International College หรือ RUIC นะคะก็จะมีโปรแกรม pathway ที่ว่าเรียนที่นี่เป็น stage 1 stage 2เนี่ยค่ะแล้วก็คือจะเทียบเท่ากับการเรียนปี1ที่ Ryerson University คือหลังจากเรียนที่ RUIC จบแล้วก็สามารถเริ่มต้นเรียนปี2ที่ Ryerson University ได้เลยค่ะแล้วก็เขาจะเปิดรับนักเรียนทั้งหมดมี3 intake นะคะก็คือเป็นช่วงเดือนมกราพฤษภาแล้วก็กันยาค่ะแล้วก็สถานที่ตั้งของ RUIC คืออยู่ในวิทยาเขตของ Ryerson University ในเมืองโตรอนโตเลยค่ะOkay, so say if you come to do our stage 1, so actually I just mentioned it takes around 8 months to finish, but if you can do well in the first term, you do 4 units and you got 70% for all these 4 units, you can jump the second half and then jump on to stage 2 straight away. So which means if for stage 1 students, the quickest, the fast track study is 4 months, and then plus 1 year stage 2, and you will progress to second year. ค่ะก็คือ RUIC stage 1 หรือ stage 1นะคะก็คือจะเป็นการเรียนแบบ8 เดือนค่ะโดยปกติแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่เหมือนอยากเรียนแบบ fast track อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถเรียนคือเรียนไปแล้ว4 เครดิตหรือ4 เครดิตแล้วก็ได้ 70% ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะสามารถเรียนให้เร็วขึ้นได้ก็คือเรียนstage 1 แค่4 เดือนแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียน stage 2 ได้เลยเวลา1 ปีแล้วก็พอเรียน stage 2 จบก็เข้าเรียนที่ Ryerson University ปี 2 ได้ค่ะ All right, so just to summarize, we have a stage 1 program, which is the pre-university level program, and we got the stage 2 program, which is equivalent to Ryerson University year 1. So after the stage 1, you have to achieve the cumulative GPA on the left-hand side, and then progress to stage 2 into different area. So you can do arts, and then you can articulate into psychology, sociology, philosophy, environment and urban sustainability. You can do business management, and then you can articulate to the bottom right major, including HR, real estate, entrepreneurship, global management, law and business, etc. And we have another program called International Economic and Finance BA. This program also got like mandatory internship experience. And then also we have the BA Creative Industry and the BA Honors Professional Communication, but all they have a specific GPA requirement before you can progress to the second year. But if you hit the score, it is guaranteed. But for the creative industry and professional communication, because it's very competitive, so we only got 36 for each program. So you have to compete with each other, and so you have to achieve as high as you can, but the minimum is CGPA 2.8. อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมต่างๆนะคะที่มีที่ RUIC ก็คือ stage 1ก็คือเป็นการเรียน pre-university คือก่อนที่จะเข้ามหาลัย stage 2 คือการเรียนเทียบเท่ากับปี1ของ Ryerson University ค่ะก็คือพอเราเรียน stage 1 จบแล้วก็เราต้องมี GPA เท่ากับทางด้านซ้ายนะคะที่เหมือนเห็นแถวแรกก็จะเป็น GPA 2.0 นะคะแล้วต่อจากนั้นก็ไปเรียน pathway ได้เป็น stage 2 ได้ก็คือสมมติว่าเรียนเป็น art อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นก็จะart BA ก็จะแล้วก็มี GPA stage 2 เป็น 3.3 อย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถเข้าเรียนเป็น psychology ได้หรือจิตวิทยาได้นะคะแล้วก็โปรแกรมอื่นๆก็คือในแนวเดียวกันเลยค่ะก็คือ stage 1 เสร็จแล้วก็ได้เกรดเท่านี้แล้วก็เรียน stage 2 เสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปเรียน Ryerson University ต่อได้ค่ะโดยทุก
โปรแกรมนะคะยกเว้น Creative Industry แล้วก็ Professional Communication นะคะจะเป็นโปรแกรมที่ถ้าสมมุติว่าเรามี GPA เกรดขั้นต่ำตรงตามที่เขากำหนดนะคะก็คือสามารถเข้าเรียนได้เลยที่ Ryerson University แต่ว่าถ้าเป็น Creative Industry กับ Professional Communication เป็นโปรแกรมที่การแข่งขันสูงมากๆก็ต้องแข่งขันกับผู้อื่นเพื่อที่จะแย่งที่นั่งเข้ามาให้เราเรียนได้ค่ะแต่ว่า GPA ที่ระบุไปเป็นเหมือน GPA ขั้นต่ำหรือเกรดขั้นต่ำที่เราต้องได้นะคะเพื่อที่จะเข้าโปรแกรมSo why students have to come to RUIC before they transit into Ryerson University? Because you all are from high school, so we offer you a very soft landing from when you transit from high school into a tertiary education in Canada. So we teach longer hours and we run in small class sizes. So if you know someone who study in university now, maybe the lecture is like 100 or 200 students in a big lecture hall, but we run in small classes. Our class size is around 25 students to 40 students a class, and we offer extra academic support. Maybe you can take some workshop in economics, maybe you can take some workshop in English or mathematics. We also offer like time management or exam preparation workshop for free. Just allows you to get used to the expectation and the benchmark of Canadian education. And we don't have an application deadline. For Ryerson University, for the fall intake, the application deadline is already closed. At the same time, on the right hand side of the slide, it shows you what is the identical thing to study at RUIC and Ryerson. So we share the same batch of professor with the same benchmark in terms of the exam and assignment as well. At the end of the day, you will receive the same certificate, which awarded by Ryerson University. As what I said before, as long as you get the student card, you get access to all facilities at Ryerson University. แล้วทำไมถึงต้องเริ่มต้นเรียนที่ RUIC นะคะข้อดีของการที่เราเริ่มต้นเรียนที่ RUIC ก็คือว่าคลาสไซส์จะเล็กกว่าค่ะก็คือถ้าเริ่มต้นที่เรียนมหาลัยเลยสำหรับปี1เนี่ยนะคะเราอาจจะเริ่มต้นเรียนในคลาสที่ประมาณนี้100 คนอัพขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสมมติเริ่มต้นที่เรียนที่ RUIC จะอยู่ที่นักเรียนประมาณเหมือน 20-40 คนต่อคลาสเรียนต่อห้องเรียนค่ะแล้วก็นอกจากนี้ที่ RUIC ก็ยังมีacademic support ที่จะคอยช่วยเหลือเราเพิ่มเติมในไม่ว่าจะเป็นเหมือนในด้านของเรื่องการจัดการบริหารเรื่องเวลาอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็สิ่งที่เหมือนกันการเรียน RUIC แล้วก็การเรียนที่ Ryerson University นะคะก็คือเหมือน professor อาจารย์ที่สอนก็จะเป็นอาจารย์หนึ่งอาจารย์เดียวกันแล้วก็เหมือนพวกexam assignment ข้อสอบการบ้านอะไรต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ใบปริญญานะคะก็ได้เหมือนกันแล้วก็อยู่ในแคมปัสอยู่ในวิทยาเขตเดียวกันสามารถใช้facility หรือ resource ต่างๆอาคารเรียนของ Ryerson University ได้เหมือนกันแค่ต้องมีเป็น student card หรือบัตรนักเรียนแค่นั้นค่ะ So for the admission requirements, so we have English admission requirement plus the academic. So you have to meet both in order to come to RUIC. So we accept IELTS, TOEFL, or you're doing international curriculum like IB or O level. We also accept the English proficiency. ค่ะอันนี้เป็นตารางที่โชว์นะคะว่าเหมือนถ้าจะเข้า RUIC ต้องมีข้อกำหนดอะไรบ้างก็คือต้องมีผลสอบวัดระดับภาษานะคะเช่น TOEFL IELTS ตามที่กำหนดเป็นต้นค่ะ And for the academic requirement, so for stage 2 entry for arts, business management, or creative industry and professional communication, the requirement is Matayom, is it Matayom? How do you pronounce it? 6 with like 2.0 average. But for the stage 2 international economic finance, because it's more about calculation, about numbers, so we have a specific requirement for mathematics. So what if you achieve Martinum 6 with 2.0 average, but not 3.0 in mathematics, but you want to do international economic and finance, we still accept you. But at the same time, you have to make up one maths component in the first semester. ค่ะอันนี้เป็นข้อกำหนดทางด้าน academic การเรียนนะคะก็คือสำหรับไทยเนี่ยค่ะถ้าจะเข้า RUIC stage 2ทางด้าน Art Business Management Creative Industry แล้วก็ Professional Communication นะคะก็คือจะต้องจบม.6 โดยมีเกรดอย่างน้อย
2.0 เป็นค่าเฉลี่ยนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติจะเข้า International Economics and Finance Stage 2เนี่ยค่ะต้องจบม.6 แล้วก็มีเกรดขั้นต่ำ 2.0 แล้วก็มีเกรดคณิตศาสตร์นะคะอย่างน้อย 3.0 เพราะว่าถ้าจะเข้าเรียนสาขานี้นะคะอาจจะต้องใช้คณิตมากขึ้นหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าใครที่อยากเข้าสาขานี้แต่ว่าเกรดคณิตไม่ถึงอย่างนี้ค่ะที่ RUIC เขาก็ยังรับนะคะแต่ว่าก็คุณอาจจะต้องเรียนเหมือนคลาสคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นค่ะ And for stage 1 entry, the requirement is shown here. It's maximum 5 with an average of 2.5. ค่ะสำหรับข้อกำหนดสำหรับ stage 1 นะคะก็คือต้องจบม.5 ด้วยเกรดเฉลี่ยประมาณ 2.5 ค่ะ And to apply is very easy. So you can go through KPG. They will help you to launch an online application. So you show them all the official transcript and English test result and your passport, and they will make a copy and make sure it's a true copy. And anyone who finished your high school and then you take a study gap, maybe you're doing nothing due to COVID, you just stay home and prepare your IELTS for 6 months or maybe for 1 year. You have to write a statement when you submit the application to declare what you have been doing. But if you have pursued a postgraduate study after your high school, RUIC will still consider this applicant, but we can only take anyone who have up to 1 year post-secondary study and with not more than 30 credits. สำหรับการสมัครนะคะก็คือกรอกแอปพลิเคชันฟอร์มออนไลน์แล้วก็สิ่งที่ต้องมีคือ transcript ผลสอบวัดระดับภาษาอังกฤษแล้วก็พาสปอร์ตค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครหยุดเรียนไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะก็ต้องสามารถอธิบายได้ว่าหยุดเรียนไปเพราะอะไรไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สมมติว่าถ้าใครเรียนจบมัธยมแล้วแต่ว่ายังหลักเรียนเริ่มต้นเรียนที่ RUIC อยู่เขาก็รับนะคะแต่ว่ารับสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนมหาลัยแล้วแค่ปีเดียวแล้วก็มีเครดิตไม่เกิน30เครดิตหรือหน่วยกิตค่ะ So we have around 800 sports and recreation club at Ryerson University. So because of the weather in Toronto, so they have ice hockey and different kind of winter sports available for you to join during your studies. ค่ะที่ RUIC ก็จะมีเป็นกิจกรรมกีฬาต่างๆที่สามารถไปเข้าร่วมหรือไปดูได้นะคะเช่นไอซ์ฮอกกี้เป็นต้นค่ะ So about the housing and residence. So because again we are at downtown Toronto, so and we don't have a fixed campus. So maybe within walking distance, you can the next building is a shopping mall or maybe it's a museum. So actually, we Ryerson University partner with some accommodation in downtown within 10 to 15 minutes walking distance. So home is one of their preferred partner. So here is the interior design of the residence. So I think it's a very, very decent residence for international students. So they you have the shared kitchen, you have your own bedroom, share the washroom and toilet with other students. So you can choose 2-bedroom, 3-bedroom and 5-bedroom suites. And the price is around $375 to $425 per week Canadian dollars, which is include Wi-Fi. That's very important for students, but it's self-catering. But we have more than one option, so you can access to our RUIC website and find out more accommodation options. ก็ตัวอย่างหนึ่งในพาร์ทเนอร์ของ RU นะคะที่มีเป็นที่พักให้สามารถเข้าไปดูได้ค่ะก็คือจะเป็นโฮมนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่พักที่นักเรียนสามารถเข้าพักได้ก็ใช้เวลาเดินประมาณ 10-15 นาทีก็ถึงมหาลัยค่ะ Okay, so talking about the fees, the tuition fee, so it's around 24,000 to 31,000 Canadian dollars for stage 1 or stage 2. So if you come in with IELTS around 5 or 5.5, then you may need integrated or extra terms support. So there will be 3,000 extra. And for students who study in Canada, you have to pay for the medical insurance according to the government policy. ค่ะอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะคะก็ถ้าเรียนstage 1เนี่ยค่ะstage 1ก็จะอยู่ที่ประมาณ 24,000 เหรียญแคนาเดียนถ้า stage 2ก็จะอยู่ที่ประมาณ 31,000 เหรียญแคนาเดียนแล้วก็ถ้าใครต้องเรียนภาษาเพิ่มเติมเนี่ยค่ะจะตกอยู่ที่ประมาณ 3,000 เหรียญแคนาเดียนแล้วก็ใครที่ไปเรียนที่แคนาดาต้องบังคับให้มี
medical insurance หรือประกันสุขภาพนะคะจะอยู่ที่ประมาณ290เหรียญแคนาเดียน So for the living cost, I would recommend around 18,000 Canadian dollars, which cover your accommodation, transportation, food, and entertainment as well, books and everything. Yeah. That is for 1 year, right? 1 year, yeah, 18,000, 18,000. ก็คุณแซนดราก็แนะนำนะคะว่าถ้าใครสนใจที่มาเรียนควรจะมีเงินเตรียมไว้ประมาณ 18,000 Canadian dollar ต่อเดือนค่ะซึ่งในนั้นก็รวมเหมือนพวกค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็ค่าเดินทางอะไรอย่างนี้แล้วด้วยค่ะ And if you take co-op or you take a part-time job, then you can earn extra pocket money to help. And we offer a exclusive scholarship opportunity for the coming September intake. The deadline to apply is June 30th. So what you have to do is to apply to RUIC and get an offer. No matter it's conditional or unconditional, you can still apply for this scholarship. So you have to reward with a statement, 100 to 150 words based on one of the questions we know, and send it back to RUIC. So and then we will let you know whether you're eligible for 1,500 Canadian dollars scholarship towards your tuition fee. Does everyone who submits the essay get the scholarship, or is it I would say it's very high chance we get a scholarship, but it may running out when the deadline come close because we have a quota actually. But yeah, we haven't got anyone from Thai to apply, so I'm sure if you apply, you will get one. Okay. ก็ที่ RUIC นะคะก็ตอนนี้ก็จะมีทุนการศึกษาให้โดยที่สำหรับใครที่สมัครและได้รับการตอบรับสำหรับเทอมกันยาเนี่ยค่ะก็สามารถสมัครทุนการศึกษานี้ได้โดยต้องสมัครภายในวันที่30มิถุนายนปีนี้นะคะแล้วก็ต้องเขียนเอเซ่100 ถึง 150คำค่ะแล้วก็ตอบคำถามพวกนี้อย่างที่เห็นบนสไลด์นะคะแล้วก็จะมีโอกาสได้เป็นทุนการศึกษาค่ะซึ่งเมื่อกี้ถามคุณแซนดราแล้วว่ามีโอกาสที่จะได้เยอะขนาดไหนก็คือโอกาสที่จะได้คือสูงมากๆนะคะเพราะว่าคนยังไม่มีคนไทยที่ว่าสมัครไปเลยค่ะก็คือถ้าสมมติว่าใครสมัครไปก็มีโอกาสได้สูงมากๆค่ะ And the last thing to highlight is about the delivery, the mode of delivery, because of COVID. Like for the May intake, we will do both physicals and online studies. So a student can stay in the home country if they can't travel due to the visa or the travel restrictions. For September, we highly recommend students to come to Toronto and have face-to-face classes. But we will monitor the COVID situations. If anything's getting worse, you can't get the visa on time or you can't travel into Toronto, we may offer the online delivery, but it's subject to the COVID situation. At the moment, we would like to recommend students, if you're interested to come to RUIC for this September, apply ASAP, and even though you get the conditional offer subject to your final result, that's fine. You can still pay and process your visa first. And once your final results comes out, you can submit to RUIC. So you don't have to wait until your final result come out and get an unconditional offer before the payment. And you said currently, as in May intake, it's currently hybrid? Yeah, hybrid. I mean, they can do online or they can be physical. Okay. ก็สำหรับตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดแต่ว่าก็คือปัจจุบันที่ RUIC ก็เป็นการเรียนออนไลน์ผสมกับการเรียน face to face คือเรียนที่แคมปัสนะคะแต่ว่าสำหรับเทอมกันยานะคะคาดว่าจะเปิดเป็น face to face แล้วค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าคุณซาร่าคาดว่าเทอมกันยานี้จะเปิดให้เรียนที่แคนาดาที่โตรอนโตได้แล้วแล้วก็คือเขาแนะนำว่าถ้าใครสนใจก็ให้รีบสมัครให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะแล้วก็ทำเรื่องจะได้รีบทำเรื่องวีซ่าด้วยค่ะก็ใครสนใจก็ติดต่อก็เป็นการมาได้นะคะ So please talk to KPG ASAP if you're interested to come to RUIC. So I'm going to stop the sharing and maybe we can start the Q&A session, and thank you so much for your time. It's a quite long presentation plus the translation. So hopefully give you all some information and useful information that you can share with your parents and make up your mind whether RUIC is the right place for you. ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมวันนี้แต่ว่ายังไม่จบนะคะเดี๋ยวจะหยุดเรคคอร์ดแล้วก็จะเปิดเป็น Q&A ค่ะ